Ya, ini Ibu Hesti. Beliau lahir di Bandung, 27. Ini nomor 2. Nomor 2 ini. Semangat! Oke, kalau masih semangat, kita akan melanjutkan.